Tribunal Constitucionalmi mana uyarhunchu Lima Sur Colegio de Abogados inconstitucionalidad mañakusqanta, 31 192 yupaychasqa leypa huk hinallataq iskay articulunkunapa contranpi. Chay leymi kamachin huñunasqakuna pensionninkuta hurqunankupaq Sistema Privado de Administración de Fondos de Pensiones wasimanta. Kay hatipaymi karun 2021 watapa 20 yupaychasqa expedientepi. Constitucionalta hinam declararunku, qullqi churaqkuna qullqinkuta muyuchinkuman munasqankuta ruwanankupaq. Magistradukuna yuyaymanasqankuman hinaqa, excepcionalidad tantiyaymi kachkan chay ley manaraq qispisqanmantapacha. Excepcionalidadwanmi kay ley hatipasqa kanman maykama kamachiy kasqanman hina. Sentenciapim nichkan, excepcionalidad kasqanman hina umalliqkuna tantiyayninkuta utqachinankupaq, ayllu ukukunapi, empresakunapipas qullqi ama pisinanpaq derechokuna amachaysisqa kananpaq. Chaywan suyupi qullqi mirarichiyta yanapaysikunapaq. Constitución hinallataq leykuna kamachisqanman hina. 157 yupaychasqa yuyaymanaypim nichkan, Judicatura Constitucionalpa ruwanankunaqa manam leykunapa técnico ruwayninkunata chiqaqyachiychu, aswanqa qawapaymi Constitución nisqanman hina ruwachisqankuta. Ley uyakusqanman hinam sapakama runakuna, qullqinku churaqkuna wakin qullqinkuta hurquyta atinkuman emergencia sanitaria punchawkunapa chawpinpi, utaq qullqirayku sasachakuy kaptin. Chayna kaptinqa manam inconstitucionalchu kanmanqa. Leykunapi kamachiy mana kasqanman hina, Estado llamkachiyta munaptinqa, sistema privado de pensiones qullqi kasqanqa mana llapchanan kanman. Kikin qullqi churaqkunapa qullqin kasqanrayku. 70 articulupi garantía de inviolabilidadwan runakunapa kaqninkunata mana tupanapaq. Hinaspapas Constitucionpa 87 articulunpi amachallachkantaq garantía del ahorro derechota. Sentenciapim kallachkantaq Sistema privado de pensiones jurídico yuyaymanaykuna qispichisqamanta. Gutiérrez Tixe, Domínguez Haro, hinaspapas Ochoa Cardich magistradukuna nisqankuman hinaqa, manam kunan pacha seguridad social kasqanman hinachu. Solidaridad nisqawan runamasintin yanapanakunapaq sayachiy mana kasqanrayku. Ichaqa Ferrero Costa, Pacheco Zerga, hinaspapas Monteagudo Valdés magistradukunam arí nirqunku sistema privado de pensiones kunan pacha seguridad socialpaq allin kasqanta qawaspanku. Constitución kamachisqanman hina. Kaynanpaman rakinakuy kasqanmi mana sapaqchasqachu sentencia qispichinapaqqa. Chay hinallataqmi Congreso de la Republicata, Poder Judicialtawan magistradukuna qayarikunku. Sistema privado de pensiones ukupi sasachakuykuna kasqanta allichachinankupaq minkarikuspa. Chiqaq sistema de seguridad social qispichisqa kananpaq. Estado social y democrático de derecho declaracionpi nisqankuman hina. 1993 watapi qispiq Constitucionpa 10 kaq articulunpi. Tribunal Constitucional.